Здраво, млади! Витайце у новорочних Часох младосци. Як цо сце уж звикли, у децемберских Часох младосци вам представиме младих котри на даяки способ означели рок котри за нами, були успишни у рижних обласцох своїх активносцох и заслужели же би ше чуло за нїх. А таких и того року єст надосц. Гоч новорочна евфория вшадзи медзи нами, вона нє уплївує на тих котри витирвало робя и през швета, же би нови 2014. рок бул лєпши, а живот младежи у Сербиї менєй обтерховани зоз каждодньовима проблемами. Ваня Долапчев хвильково на мастер студийох у Беоґрадзе на Факултету политичних наукох. Вон попри обовязкох на студийох уж рок и пол роби у Беоґрадскей отвореней школи як асистент на проєктох. Од малючка, а виволал нам, знал же жада буц уключени до политики на даяки способ. Медзи иншим, мали зме нагоду буц присутни на, мушиме припознац, конструктивней роботнї у Новим Садзе, котру орґанизовала Беоґрадска отворена школа, а на котрей ше дискутовало о политики животного стредку и процесу приключованя Сербиї Европскей униї. Мой фокус, тото цо сом найвекши, єст до прегварки хтори Сербия ма з Европскей униї, хтори починаю идуцег лєбо того року до децембра. Иншак, прейґ европскей интеґрациї, Европскей униї, моє интересованє ше одноша досц на медзинародни односи, прето же сом то студирал, так же европскей интеґрациї дакус у тим, так же тото цо сом студирал, тото цо робим нє так на другим странама, так же тото ми найвекше цо ме интересує около безбедносци и даяки ситуациї коло цалого швета, хтори ше одноша на медзинародни односи и хтори тераз є у фокусу, лєбо нє у фокусу. У чаше кед по цалим швеце панує рецесия, а безпенєжносц постава и їх каждодньовосц, млади наисце нємотивовани, та може буц и то єдна з причинох прецо вибераю кратшу драгу. Уключую ше до рижних странкох, зазберую партийни кнїжочки, а шицко тото же би лєгчейше достали роботу. Млади муша буц у политики, тото барз так нє добре, прето же думам же муша буц у политики, бо би добили роботу, бо би добили дацо друго. И то тераз наисце идзе до єдней страни, хтора наисце нє добра. Кед би ше млади жадали же ше бавя политиком, я думам же вони маю знац прето ше вони бавя политиком, же знаю цо треба робиц, як вони могу помогац, а нє пре нїх интересу и пре нїх же добию роботу лєбо дацо друге. Так же постої, алє тото погришне вированє, цо им политика принєше, а як Кенеди гварел, ви мушице дац своєй держави, кроз политику, та вам она принєше, а нє обратно. Ваня вери же кажде зоз нас, голєм на кратко, пожадал ше занїмац зоз политику, пременїц дацо у заєднїци, општини, держави. Думам же млади нужно знац же на їх одговорносц, же вони муша робиц, же нїхто други нє будзе робиц за нїх, вец вони муша робиц на себе, вони муша завершиц школи, вони муша завершиц факултет, кед сцею робиц дацо, кед сцею наисце завершиц дацо и кед сцею доприносиц томе дружтву и тотей держави, вецка вони тоти хтори муша робиц и тоти хтори мушаю робиц задачи хтори около нїх. Вон ше, як нам наглашел, заклада за дружтво котре формоване на шлєбоди, знаню и иновациї, и наздава ше же млади буду тоти котри у новим 2014. року принєшу револуционерни пременки. Леґинь з котрим вас тераз упознаме начас покопел же його успих завиши од нього самого. Ище у шестей класи основней школи почал ше интересовац за роботику, а уж на 15 роки достал награду за револуционерну иновацию. И тот рок закончує зоз важним припознаньом. Владимир Дудаш леґинь зоз Коцура, школяр першей класи стреднєй школи „Михайло Пупин“ у Кули. Як му и швечи, люби шицко цо млади любя, алє тото прецо є, най так повеме, окремни, то винїмкови талант ґу роботики. Информатика ма вельку предносц у швеце. кажди чловек зна дацо забуц, виключиц переглас, лєбо шпорац, лєбо дацо, то ше случує у швеце. И, на пример, кед би чловек послал поруку з мобилним, лєбо кед би роздумал же треба да ше виключи, йому то робот автоматски превери чи виключене, чи нє. Исто так и чи замкнута капурка, чи нє замкнута. Шицко може превериц да нє дойдзе до дакого нєщесца. Информатика, интернет и Владимирова упартосц були виновати за иновацию. По димензийох малого робота зоз котрим наш собешеднїк того року у Зренянину на змаганю Робо Инвент завжал анї менєй, анї вецей, алє перше место. Идею сом добил да правим того робота, так же сом перше по интернету глєдал же дацо да направим, як идею да найдзем. И вецка ми ше склопела єдна идея да питам єдного чловека хтори зна вецей о тих, о роботики, и вон ми гварел же як би то функционовало кед би направил да праци линию, и кед ми обяшнил, я то розумел и направил сом таки єден склоп хтори може да праци линию. А то є по принципу же ма два сензори и кед придзе до билей подлоги, од шветла ше одбива до ЛДР-у. ЛДР то сензор за шветло. Вон на шветлосци меня свой отпор. И вецка вон, кед видзи биле, мотор почнє робиц. Вецка ше вон дакус заротира тази, та тото придзе до чарного, вон нє роби, бо ше нє одбива шветлосц. Тото придзе до билого, вон знова будзе робиц и так ше заротира, вон будзе у ствари прациц тоту чарну линию, як то. Найвецей би ше тот робот могол применьовац у пракси. Например, да у даких фирмох дзе вельо єст маґацини вельки, могол би исц по тей чарней линиї, як годи да пренєше вельку терху, хтора барз чежка и хтору чловек нє би могол сам. И то нормално олєгчує чловекови роботу. Интелиґенцию, най так повеме, котру ма робот, твори програма котра одредзує схопносц робота же би препознал даєдни ситуациї и же би ше у нїх знашол лєбо их ришел. Насампредз пре схопносци, а вєдно з власнима идеями, Владимирови новорочне жаданє направиц ище иновативнєйши продукт. Любел би да направим дацо цо цалому швету може помогнуц да допринєше дачому лєпшому, почим нєшка у швеце живот нє шицким баш лєгки, требало би дацо направиц. Думам, информатика ма вельку предносц у швеце, могла би дацо здумац да то побольша живот людзом. Попри здравственей улоги, порядне вежбанє отримує нашо цело у добрей кондициї и дава жадани випатрунок. Тото добре зна и Шейла Зарубица зоз Руского Керестура, котра тренира два борительни спорти, а у 2013. року прията є и до репрезентациї. Шейла Зарубица зоз Руского Керестура прихильносц ґу спорту и фитнесу ноши од малючка, спатраюци ше на свою мацер Илону Зарубица, котра вецейнїсци шветови шампион у бодибилдинґу. Прето ше уписала и на факултет спорта и физичного воспитаня. Шицки обовязки на факултету Шейли, котра полна енерґиї, нє були достаточни, та свой шлєбодни час препровадзує на тренинґох за нас нєдостаточно познатих бразилскей джилджици и ґреплинґу. З погляду тих цо патра, джилджица и ґреплинґ им випатра исто, лєм же ше розликує же єдни маю кимоно, то у джилджици, а ґреплинґ то, да повем, узки шорц и маїца хтора ше вола рашґард. Медзитим, то у ствари два слични спорти, а скроз розлични. Гоч обидва спорти випатраю дакус насилно, нє за дзивчата. Шейли и єй характеру така файта, алє най повеме и форма змаганя наисце и одвитує. На тренинґу робим лєм зоз хлопами, бо жени нємам. И то ми вельо лєпше, зато бо хлопи, вони патра на це, патра вони на це як женско, медзитим, дакус даю вони вецей того адреналину унєшу и вецей ше то руца, дави, иншаки, значи, иншаки, як да повем, рушанє иншаке швидше є и аґресивнєйше, док зоз женами то баржей таке статичнєйше, менєй ше руца и нє знам, нє так швидко. Так же ми вони досц помагаю и вец кед пойдзем на даяке такмиченя, я мам лєгчейше ми, бо то иншаки прицисок на мнє, бо заш хлапци вони таки, нє, аґресивни, та. Була сом на велїх державних такмиченьох и ту сом була после два тижнї тренираня, ту сом була друга. У нас було лєм два у катеґориї. Медзитим, вец после, значи, рок сом пошла заш на державне и було нас седем у катеґориї моєй, значи, до 64 кили, було у Зомборе. И ту сом мала седем побиди за шором и було баш репрезентативки, хтори були скорей мнє, як цо я постала, и побила сом их, значи, баш була велька розлика. Було фине такмиченє барз. Ту сом, значи, була перша и так сом вошла до репрезентациї Сербиї. Вец сом пошла на европске до Мадярскей, то до Кечкемету, думам же бул 24., 25. май. Ту нас було у моєй катеґориї дас осем або дзевец, я була штварта. Борела сом ше процив Италиянки, Францускинї и Мадярици. Медзитим, ту нє сцела сом придац на полугу и вицали ми лиґаменти у правей руки. Шейла ше предлужела змагац и зоз покалїчену руку. Вец сом вишла, попри шицко цо ми лонґету положели, шицко я то зняла и вишла и борела сом ше и тримала сом 3 и пол минути, то ми таке було же супер, нєма вязи же я страцела, алє сом себе дала же я можем. Иншак ши така у живоце. Гей. Нє лєм кед спорт. Гей, сиґурно. У плану ми од януара, значи, почац ище ше бавиц зоз фитнесом. Значи да мац моя ше бави з бодибилдинґом и то розлика од фитнесу, бо у бодибилдинґу мушиш буц барз мишичави и треба роки, роки, роки вежбац и притримовац ше даякей, значи, поживи и тренинґох иншаких и заш лєм то иншак од фитнесу и фитнес вельо лєгчейши. Ту треба фиґура же би була фина, зоз дакус мишици, значи, женствене же би випатрало. И тераз од януару починам зоз припремами, требало би на лєто да ше такмичим, значи, мац да ме рихта и то је то. Уж по традициї, новосадска музична сцена кажди рок на популарним Спенсу закончує сезону зоз концертом рока, на котрим наступаю найлєпши рок бенди зоз жеми и реґиона. Медзи любителями добрей рок музики на юбилейним 20. концерту було и Руснацох, котрим ше наш репортер Койцо повипитовал. У Новим Садзе, у велькей сали на Спенсу, соботу отримани 14. по шоре концерт рока, традицийна новосадска музична манифестация, на хторей з рока на рок наступаю найактуалнєйши сербски, алє и рокенрол бенди зоз реґиону. Чесц тогорочни концерт рока мали отвориц млади новосадски бенд Колапс, а заварли го популарна горватска ґрупа Хладно пиво. Перши концерт рока отримани пред 20 роками, 1993. року, и як и на шицких 14 хтори у тим периодзе отримани, и на тим першим було вельке число младих любительох ґитарскей музики зоз Руского Керестура. Соботу на Спенсу стретли зме єдного з нїх, хтори тераз, 20 роки познєйше, ознова нащивел концерт, як ше гвари, у преширеним виданю зоз фамелию. Изненадзени сом после 20 и даскельо рокох. Иста гала, исте расположење. Стварно супер. Но, тераз ши нє пришол сам. Приведол ши фамелию. Так, так, гей. Тераз зме нє пришли дружтво, як цо дакеди, алє з дзецми сом пришол, значи, вони були иницијаторе да придземе. Нормално, ја прилапел, бо, ево, ту и ја починал дзешка зоз роком, так же, ево, най ше и вони упознају, и вони починају. Барз ше ми пачи, прето же єст вельо таких людзох цо любя таку музику и слухаю то. Придзеш и на рок? Па, вероватно, гей, так. Барз ше ми пачело, та вероватно придзем и на рок. Барз ми ше пачи, прето же єст вельо людзох цо слухаю таку музику, а могли би то дац ище вецей, вецей, та, бо нє досц, та. Цо би ши ти тераз так ґенерално патрено поведол о рокенролу нєшкайшосци? Бач, рокенрол як рокенрол. Ма свою фурму, ма свой стил, ма своїх людзох, значи, але ше розвива, нон-стоп идзе напредок и то фино. Попри спомнутих Хладного пива, хтори грали як бенд по жаданю публики, на тогорочней новосадскей рокенрол манифестациї наступели и состави Феуд, Бркови, Сикспек, Канда Коджа Небойша, Обоєни програм, Бєсови, Електрични орґазам, Айсберн и Парти Брейкерс. Спрам словох орґанизаторох, концерт прешол без даяких векших проблемох, но як и прешлих рокох присутни були стари технїчни проблеми. Мале число тоалет кабинох и медзипростор публики на партеру и на трибинох, котри онєможлївел лєпшу комуникацию. Вони двойо жию у швеце музики, шпиваю на каждим нашим фестивалу. Але нє жадали ше застановиц лєм на тим. Мали жаданє чуц думаня и другого жирия и превериц свойо квалитети шпиваня медзи шпивачами зоз целого реґиона. Пришли зме до радия поприповедац з єдну зоз найкрасших и найквалитетнєйших шпивачкох у нашей заєднїци, а може буц и ширше, але верим же сце уж одгадли же слово о Санї Полдруги. Як цо сом и наявела, приповедаме зоз Саню Полдруги, нашу познату новинарку и шпивачку. Саньо, цо баржей волїш буц? Чежке питанє. Пачи ми ше єдна и друга професия, то дефинитивно. Од малючка ши шпивачка, так? Так. Га, можеме так повесц, од малючка шпивам. Тераз, чи сом шпивачка, то уж тераз най оценя други, гей, шалїм ше. Шпивам од, га, перши раз сом ше зявела кед ми було 7 роки на Червеним пупчецу и ето, одтеди якошик сом стаємни член и стаємни учашнїк того нашого велького фестивалу и ево уж тераз може шлєбодно повесц же 21 рок прешло. Роками ми ше шицки питаю же прецо ше нє приявим на даяке змаганє у шпиваню. Роки преходзели, тоти реалити шоуи ше меняли, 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 а я ше якошик нє усудзовала сом ше приявиц, най так повем, и якошик сом то так, було ми барз интересантно кед сом патрела и вец сом, може буц ми пришло дараз и жаль, але сом ше нє сцела приявиц, у сущносци нє сом мала часу. Медзитим, того року, кед ше зявел тот X Factor, якошик ми так пришло же кед ше тераз нє приявим, нїґда ше нє приявим, прето же уж, цо я знам, мам и достаточно роки и уж у даяким другим напряму треба же би мой живот ишол, и онда сом сцела видзиц, сцела сом, у ствари, оценїц сама себе и свою шмелосц, а з другого боку и достац даяки одвит з боку, нє знам, поведзме, сербскей шпивацкей сцени, же яке мойо шпиванє у тим одношеню. Мушим припознац же сом мала трему. То було цошка скроз нове и єдноставно мала сом трему же як то шицко прейдзе. И, але ме оздав уж по тото 8 вечар вибили шицки емоциї. Була сом и нервозна, и як то прейдзе, и вец сом уж сом була и нервозна же чом тельо чекам, и вец кед сом, ето, сцигла пред жири, уж ми було, га, нє можем повесц же ми було шицко єдно, але уж було таке же гайде, уж нє идзем дому. Та так же нє мала сом страх. Порихтала сом два шпиванки, єдна була од Нини Бадрич, „Да се опет теби вратим“ и шпиванка „Try“ од Pink. Я кед одшпивала єдну другу писню, перше им було интересантне моє презвиско, гей, же хто сом и цо сом, одкад сом, Так, ґенерално, най тераз нє ширим приповедку, жири ми так гварел же видно же шпивам и видно же ше зоз тим и занїмам и же мам слуха, алє же мам специфичну фарбу гласа и же то нє тото цо вони глєдаю за тот шоу. Можем повесц же сом ше наисце нє розчаровала, баш прето же сом була порихтана на було хтори одвит и же сом наисце сцела лєм, да повем, процену, най так повем, себе и своїх вокалних способносцох зоз їх боку, односно з боку єдней скроз другей сфери музичней. И так же сом нє розчарована, сом у ствари видзела сом, то ми лєм тото искуство ми указало же кельо треба да робим на своїм шпиваню, кед же жадам ше зоз тим наисце занїмац. Саня витворела свойо жаданє и нашла ше пред фаховим жирийом. Музика и надалєй остава єй найвекша любов и вери же може з квалитетом свойого гласу и далєй буц медзи найлєпшима шпивачками у нашей заєднїци. А тераз зме пришли нащивиц ище єдного нашого познатого шпивача, Алексея Сивча. Здраво, Алекс. Здраво, Любко. Як же ши? Ево, супер. Супер сом. Цо маш нове? Нове, старе, ево, шицко по новим, шицко по старим. Алексей студира на Академиї уметносцох, а тото цо интересантне лєбо цикаве за леґиня студента, то участвованє на шоу програми телевизиї Пинк Звезде Ґранда. У надїї же му ше живот пременї и же почнє зарабяц пенєж, Алексей ришел опробовац ше у музичней хижи Ґранд, о котрей школовани музичаре, його будуци колеґове, нє маю позитивне думанє. Пошол сом пробовац, да видзим як то випатра. Пошол сом сам, значи, то було так же барз манде число людзох знало, пайташе же я пошол, але то було так скоро случайно, бо то було таки розмок, може буц два днї скоро то, як цо мнє, же чи би я пошол, чи нє. Пошол сом, то було на Спенсу, було вельо людзох, я пошол сам без икого, взал сом себе єдну фляшичку води, пошол сом, одшпивал сом, так укратко да ци повем, им ше попачело. И так шицко почало. Так шицко почало помали. Нє було то нїч одредзено же ми вони гварели же прешол ши, лєбо же браво. Було лєм же браво, добри ши, супер. И ту я з нїма видзел као добре, добре, цошка ту, вони ма хвалили и то було на тим. Я ту чекал, прешли мешаци и думам же ше так здобуло у авґусту мешацу, думам же сом добил єден позив, а то єст єдно воланє. И волали ме, явела ше секретарка з Ґранд продукциї же да ми яви же сом прешол до такмиченя. То так же вони, то єст ми шпиваме за завису, нас нє видзи нїхто, нас видзи лєм тото, як вони гваря, продукцийни жири, то були Саша Попович и Лепа Брена, и вони нас могли видзиц. А гевто жири нє могол. И вони, значи, то було тераз же би нє преходзели, може буц, я так себе думам, даяки, може буц на даяки випатрунок, лєбо як то вони уж нє битне, уж як вони то здумали, углавном була зависа. И вец як ти шпиваш, маш право шпивац строфу и рефрен. Кед нїхто нє прицишнє тот тастер, значи же тебе ше писня автоматски прекида и ти нє прешол. Але предпоставям же кед ти бул у питаню же ци прицисли тастери, та ти предлужил шпивац, гей? Гей, на щесце, попачело им ше, гоч я бул у велькей треми и дилеми, як би уж повед, гей, мал сом прициснути два тастери. И вец ше та зависа кус затворела. И почим я бул, значи, у тей такей деликатней єдней ситуациї, почим нє прицисли шицки тастери, вец ше отвера зависа на концу и вец тот продукцийни жири, значи, их двойо, мушели одлучиц, то єст вони були надредзени же би вони одлучели чи би я прешол, чи би я нє прешол, же чи... Цо гварели? Гей. Гварели же гей, ево, до конца им ше лєпо пачело и почим, ево, вони исто там мали же нє мали ище вироятно исто таку националносц и као вони би сцели, и углавном дали ми ище єдну шансу. Тота шанса за Алексея значела уход до ґрупи 25 змагательох, а потим до ище узшого кругу 12. Медзитим, ту ше застановела моя точка. Фине, фине, фине искуство, мушим повесц. Чи там, чи сом да сом пошол на даки други шоу, такмиченє. Мнє ше пачело и я можем повесц же сом таке, ево, цошка шицко фине, позитивне позберал, єдно вельке искуство сом жал, ево. Перши ми циль, попри шицко то, и то єдного живота, хтори може буц покус у хмарох, по чим є то якаш єдна слава. Да будзем ище рок, два, кельо уж будзе тот академски гражданин, то єст да будзем тот студент, же бим закончел тоту свою академию. А после того, вероватно, наздавам ше же будзе вец даяки ище пробованя, може буц на даяки шоу и таки, и нормално у тей моєй музики, цо я барз любим, и наставим грац зоз свою ґрупу, хтору любим и любим грац и то будзе цо я наставим далєй робиц. А як биш повинчовал шицким младим Нови рок? Перше бим гварел да буду, цо найбитнєйше, да буду здрави, да буду весели, нашмияни, да маю вельо, вельо любови. И то би було цошка найбитнєйше, думам же и найскромнєйше и найбитнєйше. И так бим пожадал щешлїви Нови рок. Може, айде, на здравє, з Зоз воду. На здравє. Нашо предходни собешеднїки наисце були актере у розличних емисийох змагательного характеру, котри у нєшкайшим чаше барз популарни на комерциялних телевизийох. Прилог котри шлїдзи наявює єден яки сце ище нїґда нє видзели. Слово о ориґиналней креациї младих студентох и средньошколцох, котри достали идею направиц пародию праве на таки телевизийни форми. Oni su za odjavu već na bini. Добри вечар, почитовани патраче, моє мено Златко Рамач. А моє мено Марина, уж вецей нє Рамач, и будземе вас водзиц през тот нєвидзени спектакл у нашим народзе. З пиху сообщуєме же зме вошли до ґлобалней фамелиї лиценцней програми, и то лєм прето же розполагаме зоз нєвидзено вельку суму пенєжи. Прето вас того вечара привитуєме у спектаклу Цо ти? Цо ти? А ти цо? А ти цо? Цо ти? Ти цо? Ма, цо ти за фактор? То початок знїманя новорочней емисиї, котру з потримовку нашей хижи и редакциї на руским язику реализовали креативни млади. Слово о гумористичней емисиї у котрей будзеце мац можлївосци видзиц велї интересантни улоги. Ми будземе танцовац сучасни танєц. Нас три дзивчата. Танцуєме и, ето, рихтаме ше помали, док мало починєме. Напарте знїманє? Га, дакус гей. Але добре, тримаме ше. А перши раз таке дацо знїмаце? Га, я гей. Перши раз ґлумим у даяким таким проєкту. Га, я ґлумим традиционалного, але дакус младшого чловека зоз Руского Керестура, хтори зоз польопривредней фамелиї сцигол, хтори ше занїма зоз польопривреду и хтори то и дума на свойо дзеци пренєсц. А як сце то шицко оглумели, а як сце ше пририхтовали за тото знїманє? Проби були у тим руским заводзе, овай, так же то барз крашнє, они нас дошлєбодзели там просториї и текст ми бул здумани, але зме вецка вше виправяли и дацо було вируцене, дацо було цо нє прикладне, так же шицко було поробене на висшим уровню. Же то предобра идея, прето же дакус иншаке як дотераз и же ше млади орґанизовали, рушели дацо нове, дацо нєвидзене ище. Цо ґарантуєш, яка будзе? Ґарантуєм же будзе супер и же то будзе барз добре, прето же стварно иншаке шицко цо зме видзели. То пародия на X Factor, або Я имам талент и шицки тоти емисиї того стилу. У сущносци, то нє тото цо ми видзиме на телевизиї, же шицки фини, але то баш пародия, же шицко викарикиране. Здраво, Златко, цо ти за фактор? Я, яки шик ту випатра фактор, цошка робиме, цошка за Нови рок. Фине будзе, увидзице, патраче. Видзиме же чече знїманє, як ти, задовольни? А нє знам баш чи сом задовольни, требали зме рушиц на 6, ево уж тераз, нє знам анї я, 9, 10, ево, поробели зме два сцени. Озда закончиме до рана. Добре, ти звикнул на тоти знїманя, ти знаш же як то идзе, а поведз ми же мали сце даяку, може буц, фахову помоц при глуми? Од колеґи Славка Уроса, то єдина помоц, кед ше то так може наволац. Думаш же будзе наисце шмишне, препоручуєш патрачом? Будзе супер, будзе супер, одлично, обовязно пац. Ту нам и Марина, нолє, тадзи, тадзи. Марино, цо же ти за фактор? Фактор, ево, з тей нагоди водитель. Добре, як годи звичайно, гей? Гей. Вистала ши? Ище нє, але думам же будзе и напарто, и длуго, але витримаме. Акция! Одкадь приходзи? Годзиш? Я зоз Коцура. Маш трему? Га, нормално же мам, думам, же участвуєм на Тосканя number one. Ву, ву! Цекуєм душо. Находзиме ше у строгим жирию Икс Фактора. Зоз нами. Добри вечар. Професор доктор МР Иван Канюх. Зоз нами и єдна паночка. Анита Бодї. Айде, понагляй дакус, бо мам швинї накармиц. Добре, ево тераз дакус прейдземе на озбильнєйши питаня, а Иван Канюх нам обяшнї же як пришло до реализациї того проєкту, хто снователь, як сце шицко тото задумали. Га, то идея порушена ище давно, дагдзе у трецим року моєй ґимназиї, кед Себастиян Няради и я нє мали цо робиц у интернату, було нам барз досадно, та зме ше почали так франтовац медзи собу и вец нам ше у тим проєкту придружели пан Игор Горняк зоз Коцура. И ми вец так и на факултету наставели франтовац, зезац ше, як би ше гварело, гей, тоти млади би так гварели. И ми вец дакус, бо зме, гей, вошли до 20-их рокох, то уж роки дзе зме дакус озбильнєйши, гей. Точно. Та зме дакус ше уозбилєли и влапели ше до роботи, айде да ми то наисце направиме дацо. И ево, кельо ше мнє видзи, удало нам ше потераз, ище робиме и наздавам ше же будзе добре. Добре, ево, може нам предлужиц приповедку Себо? Нє можем, понаглям. Айде, идзем накармиц швинї, айде, чао. Ай, здраво. И Абодїйова з нами у жирию. Паночко Абодїйова, обяшнїце нам же яка ваша улога, цо ви за фактор? Га, цо думаце? Поведзце ми, модлїм вас. Га, я мушим повесц шицко цо други нє видза. Добре. А, пан Горняк? Йо, я ту пришол, плаца добри кеш, є шумни дзивчатка, та, овай, а на уличкох цошка ше слабо предава тих дньох, та вецка сом тадзи пришол. Плаца добри кеш, ево то, лєгнє на рахунок и можна з нїм поробиц мудри ствари. Но, лєбо дай тадзи камеру. Верим же паночка Абодїйова сце препоручиц шицким патрачом ту емисию новорочну, так? Гей, бо я учашнїк. У жирию, добре. Гей. И Канюхов би сцел препоручиц? Гей, тиж так, препоручуєм шицким же би нам ше придружели у нашей новей новорочней емисиї Цо ти за фактор. А Цо ти за фактор будзе емитовани? Ище нє знаме точни термин, алє таки обставини, алє вироятно коло 2. януара, рахуйце. 2. януара на РТВ-у 2. То було шицко у новорочних часох младосци. Екипа котра пририхтала тоту емисию жада вам щешлїви крачунски и новорочни швета. Вельо щесца у школи, на факултету и на роботи. А кед же маце жаданє же би вас други упознали, пишце на нашу имейл адресу casi.mladosci@gmail.com, а ми зазначиме вашу приповедку. По нове стретнуце, здраво!